Tervitus! Uudisimul on väga suur jõud. Vahel aitab see kaasa uutele avastustele, aga vahel toob kaasa ka pahandust. Eriti kui sa satud kuhugi, kus sa ei tohiks viibida. Sellepärast on väga hea, et on välja mõeldud televiisor, mille läbi me saame toppida oma nina paikadesse, kus me ei peaks tegelikult viibima. Tänases saates turnime me laantesse ehitatud gigaehitistel ning uurime, kuidas töötavad elutähtsad telefonilevi pakkuvad sidemastid siis, kui tormi tõttu on elekter ära läinud. Üha sagenevad tormiilmad võivad meie elu mõjutada enne kõike see läbi, et pikemaks ajaks kaob ära elektrivool. Aga kui kaob ära elektrivool, kannatavad kohe ka teised elutähtsad süsteemid, näiteks telefonilevi. Tänases saatelõigus uurime, mida saab ettevõtteks telekom ettevõtte, et me hädakorral ikkagi telefoni teel abi saaks kutsuda. Siin tuleb peakaitse, vool tuleb masti sisse. Ja mis juhtubki see, et kui ma lükkan selle peakaitsmärgu, siis me tegelikult nagu simuleerime seda olukorda, kui pool kaob võrgust ära. Kas ma võin seda ise teha? Aga palun, vaata, mis juhtub. Nii, jälje saade lükkab nüüd pimedaks ühe teli ja masti. Tantanta! Oh, midagi hakkas. Oh, piuksub, müriseb. Kenekas läks tööle. Siin on mingi alarm. Just, akud võtsid üle ja kõik seadmed jäid tööle. Õuest nüüd kostab undamine, ehk siis tegelikult hakkas, teil on siin täitsa suur statsionaarne generaator, ja? Just. Kuule, aga kas nüüd kõik need kohalikud kliendid said aru ka, et issand, jälle mingi jama? Ma arvan, et ei saanud sellepärast, et ükski seade ei lakanud töötamast. Oktoobrikuine torm Patrick ei olnud küll nii võimas, et oleks telefonioperaatorite sidemaste maast välja rebinud, kuid tekitas voolukatkestusi mitmeks päevaks üle terve Eesti. Kliimateadlased hõlpu ei ennusta. Võimsad tormid on sagenem nähtus, tahame seda või mitte. Jaa, tormiga juhtub sageli see, et ära läheb ka elekter ja side teatavasti toimiseks vajab elektrit. Ja võib juhtuda, et mõni lähedal asuv tugijaam lõpetab töö, mis tähendab omakorda seda, et näiteks levi võib nõrgendada või üldse kaduda. Või siis näiteks hakkavad sidet tagama hoopis kaugemal asuvad tugijaamad. Mis omakorda tähendab jällegi seda, et nendele tugijaamadele langeb see koormus, mis oli teelt mõeldud selle lähedal asuva tugijaama nii-öelda tarbeks. Meil on umbes 1400 masti nii-öelda või saiti. Ja me oleme siis leidnud nagu üle Eesti sellise nagu mustri, et mis on need, ja neid tuli umbes 350 saiti, mis me peame töös hoidma selleks, et kogu levi, Eesti oleks minimaalselt levi kaetud. Sest meil on mastid on nagu üle kattega, et me ei pea igat masti töös hoidma selleks, et lihtsalt levi tagada. Meil on mastid on hästi tihedad selleks, et katta hästi kiiret andmesidet ja uue põlvkonna võrkusid ja erinevad seadmed, aga selleks miinimum vajaduseks, et saaks helistada. On meil umbes 350 saiti välja valitud, et ükskõik kus midagi juhtuks. Siis helistada ikkagi tegelikult nagu saab. Me oleme ise ka omapoolselt riskianalyse teinud. Just need ilmastiku muutuse riskianalyse on teemat laua läbi käinud. Noh, ei ole nüüd tugevad tuuled. On ka nii-öelda nagu oli eelmise aasta detsembris, eks ole, et raske lumi, eks ole, mis lõhub elektriliine. Ja noh, me omapoolt olemegi panustanud siis oma sidevõrgu autonoomsuse parandamisse, et täiendavad akupangad nii-öelda tugijaamades, kriitilises sõlmpunktides, generaatorid ja loomulikult ka koostöö nii-öelda seotud osapooltega kindlasti. Ja praegu on noh, meie elutähtsa teenuse pakkuja, tõesti peame tagama ise ka oma elektrivarustuse mingiks ajaks ja siis loomulikult koostöös siis elektrileviga, et planeerime need tsüklid, et kui kiiresti nemad jõuavad taastada. Ja umbes nii me olemegi teinud, et meil on kaks suurt partnerit, siit üks ongi elektrilevi, teine on meil Pohtel, kes meid aitab siis varustada. Ja kolmas meie ise muidugi, kõik meie tehnikud ja tehniline personal ja klienditeenindus, kes siis aitab kas siis kütust juurde viia siia või toetada erinevate vahenditega.
No kõik valdkonnad reeglina ikkagi sellised tähtsad elutähtsad valdkonnad on Eestis reguleeritud. Kuidas on reguleeritud siis sideteenuse pakkujad ja tormi küsimused? Tegelikult juba käesoleva aasta algusest kehtivad nõuded. Ma toon mõne näite, et näiteks selline mobiilsete tugijaam, mis on maapiirkonnas, tegelikult peab töötama ilma elektrita 2 tundi akude pealt vähemalt. See aitab vähemalt sellise esimese nii-öelda side tagada. Küll aga me teame, et mõnikord elekter on rohkem kui 2 tundi. No pigem 2 päeva. Mõnikord ka 2 päeva. Et sellisel juhul jah, tõesti väga palju ei aita, aga side ettevõtjad tegelikult paigaldavad ka generaatoreid niimoodi, mis on teisaldatavad, viivad sinna piirkonda, kus on tõesti sidega rohkem probleeme ja nad ise nii-öelda haldavad seda. Tegelikult need nõuded ka karmistuvad järgjärgult, näiteks järgmisel aastal tõuseb see akude nõue 6 tunni peale ja mis ma võin öelda, et noh, tegelikult ka side ettevõtjad aina rohkem teadustavad seda küsimust. Ja me koos tegelikult teeme ka hästi palju erinevaid kriisiõppuseid, meil on väga head kontaktid side ettevõtetega ja ka selline mitte ainult tehniline pool ei arene, vaid ka side ettevõtjate enda selline kriisi juhtimise ja kriisi lahendamise võimekus nagu inimeste peal nagu selline, see aina paraneb. Tähendab täiendav investeeringuid, aga me oleme juba seda ette näinud ja me oleme selle investeeringutega juba varem alustanud ja ütleme, me oleme panustanud ütleme, oma sidevõrgu kvaliteeti juba varasemalt. Eelkõige siis alates 2019 me oleme panustanud siia üle 2 miljoni euro just nendesse akudesse, generaatoritesse, nendesse protsessidesse, et me juba tegelikult oleme valmis selleks uueks nii-öelda ka seaduslikuks korralduseks. Nii siis on telekom ettevõtetel kohustus tähtsad sidejaamad töös hoida ka siis, kui elektrit ei ole. Tormikorral asuvad tegutsema spetsiaalsed brigaadid, kes hoolitsevad selle eest, et generaatorid oleks varustatud keskkonnasõbraliku HVO diislikütusega. Kuid tegelikult ei ole riik ja telekom ettevõtted ainsad, kes midagi ettevõtta saavad, ka meil tarbijatena on võimalik panustada. No, kõige mõistlikum on teha siis seda, et ikkagi sidet pidada rohkem hädavajalikuks tarbeks. No, loomulikult võiks lugeda ikkagi uudiseid ja sellised asju, aga ütleme sellist meelelahutust, nagu lihtsalt videode vaatamist, mis on nagu meelelahutuslik iseloomuga, et seda võiks tegelikult piirata ja jätta seda sideressurssi niimoodi, mis on tegelikult meie kõigi ühine ressurss, jätta siis nagu olulisemate asjade jaoks. Ja keegi teine tegelikult võib-olla tänu sellele, et sina vaatad YouTubeist mõnda videot, ei saa kutsuda abi, kas see on reaalne? No päris nii ekstreemne vast olukord ei ole, aga ütleme, et ta võib mõjutada teiste sidepidamise nii-öelda kvaliteeti. Küll. Minu harjumuspärane tugijaam on maas. Kuidas ma üldse levi leida või mis ma teha saan? No mis teha saab, on sellised klassikalised võtted, et näiteks liikuda kas või oma majas teisele korrusele, kui selline võimalus on, et võimalik, et hakkab kostuma mõne kaugema tugijaama levi siis teisele korrusele ja saab sidet pidada. Teine variant on see, et ka maja seinad varjestavad tegelikult levi, nad muudavad seda nõrgemaks. Et mõistlik on äkki minna ka välja, proovida, kas seal saab paremini sidet. Ja noh, erinevaid variante, et näiteks kas või kui koduoperaatori levi on kadunud, et miks mitte omada ka näiteks kuskil käepärast mõne teise operaatori SIM-kaarti või telefoni. Kui on vaja helistada hädaabisse 112, siis tegelikult on võimalik ka seda teha teise operaatori võrgus. Et olla kindel, et see nii-öelda sidesessioon toimuks, siis võib teha telefonil kas restarti uuesti nii-öelda taas käivitamise. Siis ta võtab kohe nii-öelda seal 112 võimas üles või kui see ei aita, siis võib-olla korraks SIM-kaart välja võtta ja teha siis ilma SIM-kaartita see kõne, et see täiesti toimub. Kui on nii-öelda teada juba, et on võimalik katkestus tänu tormile või ilmastiku tingimustel või mis iganes põhjusel, siis kindlasti telefoni aku täis laadida, hoida seda kogu aeg nii-öelda juhtme küljes, et juhul kui elekter läheb ära, et siis oleks aku täis, kasutada akupankasid. Ja taustal töötavad siis ka need rakendused sulgeda. Ja lisaks ka telefonidel on olemas siis sellise madala voolutarbimise režiim. Ja energiasäästu režiimid. Just, kasutada ka seda ka. Soeta patareidega või laeta vakuga raadio. Kindlasti ei tasu ära unustada sellist sidevahendit nagu raadio. Et raadio teatavasti sidevõrku otseselt ei kasuta. Ta kasutab nii-öelda raadiolained. Riik tegelikult kriisi ajal päris palju teavitab inimesi ka raadio kaudu, mis on olukord,
kuidas läheneb rikete kõrvaldamine, millal võib taastada näiteks taastuda elekter, et kogu see info tegelikult antakse päris palju ka meedia kaudu edasi, nii et seda tasub kuulata. Et on küll ühepoolne sidekanal, aga abiks seegi? Abiks kindlasti, jah. Tatata, torm oli ära ja vool tuleb tagasi nüüd, jah? Nii. Mis nüüd juhtub? Kenekas veel müriseb? Voolu arvasti restartis, tuli peale. Kenekas veel töötab. Müriseb. Kui nüüd on tõesti selline pikaajaline elektrikatkestus, siis tõesti me tagame sellise nagu miinimum hädavajaliku, et saaks helistada. Et ei tasuks oodata, et kõik uue põlvkonna seadmed ja kiire andmesid... Et pimedas saab Netflixi vaadata. Yeah. Paljus kohtas kindlasti saab. Yeah. Ja selleks on meil võib-olla isegi nagu, no, paremini tagatud fixwork. Ehk siis kuna nii siis vaskaablid või optikakaablid, neid toidetakse siis sellistest nagu keskustest. Ja nemad on veel vähem võjutatud sellistest nagu pistelistest elektrikatkestustest. Esiteks meil on seal nagu tagatud ka nii-öelda statsionaarne generaator ja et need kõik sõlmed töötaks ilma elektrita ka. Noh, teiselt poolt muidugi peab olema siis sellel kliendil võimalus oma seade kuidagi ühendada vooluvõrku. Näiteks ruuter, jah, et kuidas sa ühendad vooluvõrku. Et kahjuks või õnneks praegu lihtsalt on selline olukond, et see lõpptarbija peab natukene hoolitsema ka enda sellise nagu elektrivarustuse eest. On tal siis need akud täis laetud või on tal mingi varu aku endal selleks, et kas ruuter tööle panna või küte tööle panna. Ja, või kaasaegne generaator, mis lubab ka nutiseadmetel seal taga olla. Või kaasaegne generaator. Ja üldiselt, kui sidevõrgus on rike, siis sideettevõtjad näevad seda olukorda juba oma võrgujuhtimiskeskusest. Et otseselt neile niimoodi aktiivselt väga teatada ei ole vajalik. Küll aga kui teile tundub, et side kuidagi väga pikaks ajaks on kadunud, siis mõistlik oleks kindlasti teatada side ettevõtjale. Et TTVTA-le teatamine pole vajalik tegelikult. Üldse ammu, kui ma seisin siin samas Rail Baltica Loone ökoduktil ja minu peakohal käis korralik ehitusmöll. Vaikselt hakati seda ökodukti siis ka haljastama. Tänaseks on see loomade ülepääs valmis ja siin on mõeldud nii suurtele ulukitele kui ka kahepaiksetele. Ainus, kes siin üldse turnida ei tohiks, olen tegelikult mina ja ka sina, armas televaataja. Kohe uurimegi, miks nii. 2030. aastal hakkavad läbi Eestimaa vuhisema kiired rongid, mis tagavad seni olematu ühenduse meie kodumaa ja muu Euroopa vahel. Kuigi rööbaste mahapanekuni on veel aega, valmivad juba praegu keset sügavaid metsi ja laiu põlde võimsad rajatised, ökoduktid, ehk metsloomadele mõeldud sillad. Kõnealuse Loone ökodukti on julgemad metsloomad juba omaks võtnud, siit leiab metskitsede ja rebaste jälgi. Jaanus, see vist on kõige rõõmustavam märk üldse, kui sa näed ökodukti jalamil kitse pabulaid. Ja, absoluutselt. Ja no, loomulikult mõni haruldasem liik oleks veel suurem rõõm. aga see, kui on värskelt valminud ökodukti peal kohe loomaks võtmist, see on ju fantastiline. Nüüd Eestis on võetud, mida mujal maailmas ma ei tea, et oleks tehtud. Aga sellise innovatsioonilise lähenemisena, et ökoduktid on rajatud enne seda põhitrassi ehitust, mitu aastat varem. Mõte on selles, et eks ole, et loomad selle omaks võtaks üles leiaks enne, kui see raute kõige oma tarade ja liiklusega siia peale tuleb. Et siis sel hetkel loomad juba teaksid, kus nad käia saavad. Rail Baltica Eesti lõigu pikkus saab olema 213 kilomeetrit ning ökodukte kerkib raute kohale üle 30. Läti ja Leedu oma trassidele nii tihedasti loomade ülepääse ei tee. Nüüd, kus aga neli esimest Saustinõmme, Kalevi, Loone ja Urge ökoduktid on valmis, on ilmnenud ootamatus, ka inimestele meeldib seal asjatamas käia. Valmis ökoduktidel on salaja peetud orienteerumisvõistlusi ning ehitajatelt on isegi uuritud, kas saaks ehk mäenõlva krossijooksuks kasutada või hoopis kelgumäena käiku võtta. Ökoduktid on ehitatud kohtadesse, kus on meil rohevõrgustiku ühendused, ehk siis kus üks mets jätkub teiseks või kus üks jõgi läheb üle. Kohtades, kus on jõed, on meil loomade alt pääsud, mis on jõest laiemad sillad, kus saavad loomad alt, ja kohtades, kus on metsad, on meil ökoduktid. Selleks, et loomad pääseksid üle, on peab meil olema ohutusi.
Praegu veel ei ole raudteed, mis tõkestaks neid. Ja kui praegu meie näiteks läheksime hästi palju jalutama ökoduktidele ja teised inimesed, siis loomad eelistavad minna mujalt. Ja neile võib tekida harjumus, et ökodukt ei ole ohutu koht olemiseks. Nad arvavad, et tegelikult sinna ei tasu minna ja tulevikus, kui neil ei ole võimalik enam raudteed ületada, kuna meil on tõkestatud raudteed, siis nad ei pruugigi minna enam ökoduktile. Nii et see tõttu, kui inimesed ka praegu juba ja ka tulevikus kasutavad ökodukte, siis loomad pelgavad neid kasutada. Aga see liiv, kes on ökodukti kõige kõrgemal kohal, tegelikult ei ole siin ka juhuslik. Tegu on siis liivaribaga ja selle eesmärk on? No selle ongi jäljeloendusriba. Ja mõte on selles, et liiv üldiselt on selline materjal, kuhu jälg hästi näha jääb. Ja siit on siis, noh, tegelikult me täna seda siin seiramigi, et näeme siis, et kes siin juba siis liiguvad. Ja. Üks potentsiaalne undu või koer, me ei tea, siis ühe mängleva rebase leidsime ja siis ka ühe OTV. Või kaks. Loomad pelgavad ka seda, kui on inimene midagi siin toimetanud, kas läbi sõitnud oma masinatega, on see heitgaasi lehk siin. Mingisugused kohad on ära tallatud ja sealt on katkestatud näiteks mingisugune loomade liikumiskoridor. Kuna tegu on väga suure investeeringuga, ökodukti maksumus on keskmiselt 4,5 kuni 6,5 miljonit. Need neli ökodukti, mis me oleme juba valmis ehitanud, nende pealt saame öelda. Siis tegelikult, kui me ise inimestena siia peale tuleme kasutama neid, jääb see täiesti kasutamata see investeering, see läheb raisku. Ja sellest oleks ka väga kahju. Ja kolmas võib-olla põhjus, miks inimene ei tohiks tulla ökoduktile niisama. Kui me mõtleme, kui pikk on see raute ja kui suur on see mets selle ümber, eks ole see elupaik. Kuidas see inimene sinna metsa, kus loomad elavad, mahub ilust ära, hajub ära, eks ole, kes see seeneline käib ühes nurgas ja kes teines nurgas. Aga ökodukt on meil antud juhul, kui ma ei eksi, siis 75 meetrit on see läbipääsu laius. See on tegelikult selle rautepikkust arvestades kaduv väike nagu pudelikael või nagu see on see liivakella, see kõige kitsam koht, kus kogu see elurikkus peab siis läbi mahtuma ühelt poolt liikuda teisele poole ja olema sidus. Ehk siis kõige tundlikum koht tasub olla kõige ettevaatlikum selles kohas, et siia mitte siis häiringut tekitada. Ökoduktide rajamine on omaette teadus, kus tuleb läbi mõelda iga viimane detail nõlva kaldenurkadest kuni metsaasukate lemmiktaimedeni välja. Jaa, muist nendest puudest kasvab suureks ja hakkab pakkuma varju, aga tegelikult puud, eriti kui nad on noored, on paljudele liikidele toiduks metsase. Ja nii siis ka need samad salud siin täidavad tegelikult mitut funksiooni. Ja ongi nii ette nähtud, et osad nendest noortest puudest ära näksitakse ja see ühtlasi ka meelitab loomad siia ja aitab neil harjuda selle rajatisega. Ökoduktidel on kokku kuhjatud ehituse käigus maast välja juuritud kännud, mida mööda nüüd saavad liikuda pisikesed varjuotsivad loomad. Kivihunnikud on toodud kohale seetõttu, et roomajad saaksid end suvel soojendada. Madalad ja laugete servadega tiigikesed pakuvad aga leevendust kahepaiksetele, kelle elupaiku raudtee samuti oluliselt mõjutab. Me oleme ökoduktidest ja üldse Rail Balticu kooskõlast loodusega mõneski jäljasaates tegelikult rääkinud, aga väga vähe on meil juttu olnud kahepaiksetest. Kuidas üldse see suur trass nende loomade elu mõjutab ja mida selleks ette on võetud, et vähe mõjutaks? Mõjutab väga palju, kuna kahepaiksetel on ka nagu teistel ulukitel oma rändekoridorid. Need on nii märgaladel kui ka veekogudes. Ja trassi ulatuses on need kahepaiksete tundlikke alasid, kahepaiksete sigimisalasid ja kahepaiksete talvitusalasid päris palju. See tõttu on nendest tulenevalt, need on jällegi uuringutega kindlaks tehtud igal pool trassi alt tunnelid, olenevalt siis nende kahepaiksete hulgast ja liigist, mis seal esinevad. Et kuna meil Eestis kõik kahepaiksed on kaitstud liigid, siis me oleme nendega väga ettevaatlikult ja hoolsalt sellesse suhtunud, et nad saaksid igal pool lautetrassi ületada. Ja kokku on neid ikkagi sadu, neid raudtealuseid tunneleid. Ka tegelikult on mõeldud sellele, et kahepaikne läheks üle ökodukti. Mida selleks üldse teha saab, et see väike kahepaikne siin ennast hästi tunneks? No ega tema väga suurt vahet ilmselt ei tee, et kas ta läheb üle ökodukti või mitte, et tema jaoks ei ole see nii suur maastiku muutus, ta ei taju seda kui suurloom. Aga selleks, et nad ei jääks
kaitsmata üleval ökodukti peal, kus nad on ikkagi suht lagedal alal vähemalt praegu. Selleks on neile tehtud risuvallid. Risuvallid on siis siit samast ökoduktist maha võetud puudest, puude kännud võetud. Need on mullast puhtaks tehtud ja seal on olemas sellised sopilised pikad nagu koridorid. Ja et ta saab varjuda. Ja ta saab varjuda ja ta saab sealt üle minna. Iga ökodukt valmib eelmisest ladusamalt, sest töökäigus õpivad kogu aeg ka tegijad. Hetkel käivad ehitustööd kolmel ökoduktil, seljal, leplaanel ja tagadil. Viimane on aga hoopis eriline. Eriliseks teeb see, et mitte struktuursed materjali, mis me siis kasutame ökodukti tagasitäiteks, oleme tühjaks vedanud Kohila tuhamäe, mis on siis siia siis maetud. Et selliste mullatööde puhul välismalt ei tooda mitte midagi, et ikka kõik on kohalik materjal ja mida lähemal siis ehitusobjektile seda keskkonnasäästlikum ta on. Et kõik oleks loodusele ohutu, on tuhakiht maetud kahe paksu savikihi vahele, nii et leonduvad ained ei saaks mujale imenduda. Kuid ökodukti nõlvade loomisel saab ära kasutada teisigi keskkonnale ohutuid materjale, mis kuskil mujal üle jäänud. On erinevatelt ehitusobjektidelt, mis siin läheduses on olnud, et on meie siin samas viadukti ehitusel toodud materjal, siis taristum, kes siin ehitab ka ühte transportiameti objekti ja ka sealt üle jäänud materjal on tulnud siia ja näiteks Saku kooli ehituselt toodud pinnas on ka siin ära kasutatud. Ehk siis kohalikult tead saavad oma jääkidest just kui lahti ja siin ta teenib ennast ju sihtotstarbeliselt ilusti tükk aega. Ja et see meie eesmärk on. Kas ka järgnevad ökoduktid, mis ehitusse lähevad, kasutavad seda sama skeemi? Ja kindlasti, et see on ka ettevõtja ehitaja huvides seda ära kasutada. Ehk et see sama, et materjali, mida mujal ei saa kasutada, on ökoduktidel väga hea. No oskad sa mulle öelda ka, et mitu tonni seda tuhka siia sealt Kohilast toodi? See tuha maht oli suurusjärk 45 000 kantmeetrit. Mitu rekka täit see on? Et rekka peale läheb äkki 15-20 kanti ja sealt võiks siis arvutada tagasi. Ehk et vedu sellistel objektidel on väga suure osakaaluga. Kokku siis üldse siia materjali tagasi täiteks kulub circa 240 000 kantmeetrit materjali. Nii lihtne ja loogiline. Mida rohkem me teine teisega arvestame, puudutagu see siis kas ökodukte või viletsat interneti levi tormi ajal, seda parem elu meil kõigil on. Uuel nädalal uued põnevad teemad. Kohtumiseni!